Olemegi oma filmisoovituste teise nimekirjaga jõudnud viimase, kõige vanema vanusrühmani. See on siis 18+. Seekord see filmisoovituste nimekirja on kokku pannud Andrei Liimets, mees nagu orkester, kes kõigi oma muude aktiivsete tegevuste juures jõuab olla ka filmikriitik ja filmiajakirjanik. Kui soovid kuulata, kuidas Andrei filmiajakirjandust teeb, siis mine Raadio 2 koduleheküljele, otsi üles saade Kinovärgiga mandariin ning selle saate üks juhtidest on siis ka Andrei Liimets just. Aga läheme nüüd nimekirja enda juurde. Nimekiri filmidest, mida Andrei soovitab 18+ vanuserühmale, on järgnev. Andrei tegi ka soovituste nimekirjad lastefilmide ja noortefilmide jaoks. Nendes nimekirjades oli ka minu jaoks täiesti uusi filme, mida ma pole näinud. Aga selle nimekirjas nüüd siin, mis on mõeldud 18+ vanuserühmale, on nüüd ka minul kõik filmid nähtud. Ja mulle ei jää muud üle, kui käsi kokku ja aplodeerida ning öelda, et tõepoolest see on üks suurepärane nimekiri ja iga filmi puhul võiksin vabalt panna seda ka enda top 5. Aga hakkame neid filme siis nüüd lähemalt vaatama. Esimene film on Into the Wild. On siis IMDb's 10 võimalikust saanud 8,1 punkti, väga kõrge hinne. Tegemist on tõsieluainetel põhineva filmiga, mis on siis draama ja seiklusfilm. Vaatame filmi tootjariigi ja keele. Film on toodetud Ameerika Ühendriikides ja filmi keeleks on inglise keel ja ka taani keel pisut. Aga siiski ma arvan, et subtitreid sul vaja ei ole, kui sa oskad inglise keelt, sul midagi olulist siin filmis aru saamata ei tohiks jääda. Vaatame, mida ütleb Rotten Tomatoes, minu teine lemmik filmide lehekülg. Rotten Tomatoes ütleb selle filmi kohta järgmist, et filmikriitikute hinnangul on see film väärt 83% 100 võimalikust ning tavavaatajate puhul on saanud see film siis 89% 100 võimalikust protsendist. Järgmine film on Whiplash. Whiplash on saanud 8,5 punkti 10 võimalikust IMDb's, mis on jällegi väga-väga kõrge hinne. Tegemist on draamaga ja muusikafilmiga ning filmi tootjariik on Ameerika Ühendriigid ning filmi keeleks inglise keel. Rotten Tomatoes on Whiplash saanud 100 võimalikust protsendist filmikriitikutelt 93 ning tavavaatajatelt isegi pisut kõrgema 94%. Väga-väga kõrged hinded. Kolmas film on Mad Max Raevutee, siis inglise keeli Mad Max Fury Road. On jällegi väga kõrged, üle 8 punkti saanud, ehk siis 8,1 10 võimalikust IMDb's. Tegemist on action, seiklus, sci-fi filmiga ja filmi tootjariigid on Austraalia, USA ning Lõuna-Aafrika Vabariik ja filmi keeleks on inglise keel ja vene keel, kuid kes pole veel näinud, siis võin julgustada, selles filmis vene keelt oskama ei pea, saab ka ainult inglise keelega täiesti väga hästi hakkama, midagi väga olulist puudu sulle ei jää. Nii, Rotten Tomatoes on saanud filmikriitikutelt see film 100% võimalikust protsendist lausa 97% ning tavavaatajatelt 85%. No minu isiklikul hinnangul võiks see natuke kõrgem olla, aga no mis sa teed. Järgmine film selles nimekirjas siis on Jumalate linn, inglise keeles City of Gods ja see on saanud lausa 8,6 punkti 10 võimalikust IMDb's. Film on krimifilm
ja samas ka draama. Filmi tootjariigid on Brasiilia, Prantsusmaa ja Saksamaa ning filmi keeleks on portugali keel ja selle filmi puhul kindlasti pead leidma kuskilt ka subtiitrid, kui soovid seda vaadata. Või noh, juhul kui sa oskad portugali keelt vabalt, siis muidugi ei pea. Ja selle filmi kohta ütleb Rotten Tomatoes järgmist, et filmikriitikud hindavad seda 100 võimalikust protsendist 91%-ga ja tavavaatajad lausa 97%-ga. Ning viimane film selles nimekirjas on Matrix ja see on saanud nüüd kõige kõrgemad hinded siin listis IMDb-s 8,7 10 võimalikust. Tegemist on action ja sci-fi filmiga ning film on toodetud Ameerika Ühendriikides ja on inglise keeles. Rotten Tomatoes on Matrix saanud filmikriitikutelt 100 võimalikust protsendist 87% ning tavavaatajatelt 85%. Üsna sarnased hinnangud. Selline näeb siis välja kogu nimekiri, mida Andrei soovitab 18+ vanuserühmale. Annan ka siia veel oma panuse juurde. Valin välja top 3 lemmikut siit 5 filmist, mis on väga raske, sest nagu ma ütlesin ennist, on need kõik väga head filmid ja kuuluvad ka minu lemmikute hulka. Aga kui peaksin valima välja top 3, siis kolmandale kohale paneksin ehk siis vana hea Matrixi. See on ikkagi üks legendaarseid filme, mida väga-väga paljud on kuulnud, kui mitte kõik näinudki. Teisele kohale panen enda nimekirjas Whiplashi. Lisaks suurepärasele näitlejatööle ja filmile on siin ka väga suurepärane muusika taustaks. Ja natuke kõigist peaaegu minu jaoks üle siin on, mitte natuke peaaegu ei saa, et pisut teistest kõrgemal on siin listis minu jaoks Jumalate linn, mis on, ma arvan, siiski vaieldamatu lemmik sellest nimekirjast minu jaoks. Aga nagu ütlesin, kõik need 5 filmi on ka minu suured lemmikud. Sellega oleme siis kõige 3 vanuserühma filmisoovitused Andrei Liimetsalt teine toonud. Head vaatamist kõigile! Panen teile südamele, et kui hakkate filme vaatama, siis kasutage selleks legaalseid kanaleid, sest et ka filmitootjad vajavad oma töö eest tasu. Jääme ootama järgmisi nimekirju. Seniks, tšau!